Í dæmi 21 er ýmislegt sem þarf að hafa í huga og það er ágætt að byrja bara á að reikna þetta og svo þetta. Þannig að við skulum gera það. Þannig að hérna þurfum að hafa í huga að við þurfum að finna okkur samnefnara. Og í þessu tilfelli er samnefnarinn 6, þannig að ég þarf að margfalda hér með tveimur og hér með tveimur. Niðri þarf einnig að hafa þetta í huga og þar eru samnefnarinn 4, þannig að ég þarf að margfalda með tveimur hér og tveimur hér. Þannig að dæmi mig þá líta eftirfarandi út. 4 er 7 plus 5 7. Deilt með 1 fjórði plus 2 fjórði. Og einföldum þetta þá. Þá erum við komið uppi 9 7. Deilt með 3 fjórðum. Nú ætlum ég að breyta þessu deilingastriki í öllu hefðbundara deilingamerki. Og ég ætla að vera hér. Þannig ég er þá með 9 sjöttu. Deilt með 3 fjórðu. Og alltaf þurfum að vinna með brot og það er deiling. Það ætlum við að breyta henni margföldun en um leið snúa brotinu við sem kemur á eftir deilingamerkinu. Þetta verður þá svona 9 sjöttu sinnum 4 þriðju. Og nú erum við komin á svona öllu kunnulegri slóðir og ég ætla í þetta skiptið að frumþotta þessar tölur þar sem það er hægt. 9 verður 3 sinnum 3 og fjarkin verður 2 sinnum 2. Svona. Niðri verður 2 sinnum 3, það er 6 mín og þristurinn verður óbreyttur. Svona. Og hérna sé ég að ég get nú aldrei strikað út þristurinn hérna, þristurinn hér, þristurinn hér, þristurinn hér. Og þessi tvistur og þessi tvistur eyðast út. Eftir stendur bara 2 fyrstu eða 2 sem loka svar.